Prynawn da i chi. Os oes llyfr y minnau gyda chi yn handi, falle byddech chi eisiau troi at rif 965 a gallwn ni gyd adrodd y drydydd Salm ar 20 gyda'n gilydd. Neu, fedrwch chi droi hefyd at eich Beibl a darllen gyda fi wrth i fi adrodd y Salm. Yr arglwydd yw fy migail, ni bydd eisiau arnaf. Efe awna i mi orwedd mewn porfeydd gwelltog. Efe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel. Efe a ddychwel fy enaid. Efe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn i enw. Ie, pe rodiwn ar hyd glyn cysgod angau, nid ofnaf niwed. Canis yrwy ti gyda mi. Dy wialen ath ffon am cysurant. Ti ar lwy ford ger fy mron yng ngwydd fy ngwrthwynebwyr. I raist fy mhen a golew, fy ffiol sydd lawn. Daioni, a thrigaredd yn ddiau am canlynant, holl ddyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn hi yr arglwydd, yn dragywydd. Gogoniant i'r tad, ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae yr awr hon, ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Gwnewch i ni weddio gyda'n gilydd. Arwyddiw yn tad wrth i ni droi ata ti yn y munudau hyn o addoliad. Bydd di yn bresennol gyda ni os gwelid di'n dda. Coda ni i'th bresenoldeb di. Coda ni yn yr ysbryd glân i fod gyda Iesu, a disg ni amdano fe ym mhob ffordd posib, ac mwyn ei enw. Amen. Mae Gwyndaf nawr yn mynd i ddarllen i ni o Efengil Ioan, pennod 10, dameg y bugail da. Credwch chi fi, lleidir ydy'r un sy'n dringo i mewn i gorlan y defaid heb fynd drwy'r gat. Mae'r bugail sy'n gofalu am y defaid yn mynd i mewn drwy'r gat. Mae'r un sy'n gwylio'r gorlan dros nos yn agor y gat iddo, ac mae ei ddefaid ei hun yn nabod ei lais. Mae'n galw pob un o'i ddefaid wrth ei henwau, ac yn eu harwain nhw allan. Ar ôl iddo fynd â nhw i gyd allan, mae'n cerdded o'i blaenau nhw, ac mae ei ddefaid yn ei ddilyn am ei bod yn nabod ei lais. Fyddan nhw byth yn dilyn rhywun dieithr. Dyn nhw ddim yn nabod lleisiau pobl dieithr, a byddan nhw'n rhedeg i ffwrdd oddi wrthyn nhw. Defnyddiodd Iesu'r stori yna fel darlun, ond doedden nhw ddim yn deall yr ystyr. Felly dywedodd Iesu eto, credwch chi fi ydy'r giat i'r defaid fynd drwyddi. Lladron yn dwyn oedd pob un ddaeth o'mlaen ni. Wnaeth y defaid ddim gwrando arnyn nhw. Fi ydy'r gat. Bydd y rai sy'n mynd i mewn tro fi yn saff. Bydden nhw'n mynd i mewn ac allan, ac yn dod o hyd i borfa. Mae'r lleidir yn dod gyda'r bwriad o ddwyn a lladd a dinistrio. Rwy wedi dod i roi bywyd i bobl, a hwnnw'n fywyd ar ei orau. Fi ydy'r bugail da. Mae'r bugail da yn fodlon marw dros y defaid. Diolch yn fawr iawn i Gwyndaf am ddarllen o'r Efengil i ni. Rhaim i ni weddio gyda'n gilydd nawr, a mae'r weddi yn dechrau gyda gweddi o eriolaeth o eiddo W. Rhys Nicholas. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Iesu'r eiriolwr mawr, gwrando'n cri a'n cyffes,
Iesu Bethlehem, derbyn ein carol a'n mawl. Iesu o Nazareth, bendithian cartrefi a'n teuluodd. Iesu'r meddyg da, iachani. Iesu goleini'r byd, llewyrcha arnom yma heddiw. Iesu ffynon Jacob, ro un i'r dyfroedd byw. Iesu'r Bugail da, tywys ni i gorlan dy ofal grasol. Iesu'r wir winwydden, gwna ni yn ganghennau ffrwythlon yn o ti. Iesu Getsemane, cadw ni rag hepian a chysgu pan ddylem fod yn effro dy fwyn. Iesu pen Calfaria, maddau i ni am na wyddom beth aw nawn. Iesu'r atgyfodiad ar bywyd, anfon dy ysbryd i'n byw hau a'n sancteiddio i fywyd gwell mawr had i ti ac gogoniant diw dad. I ni'n gwyddio yn arbennig ar y brynhawn Sul hwn o Dduw am y sawl sydd yn ceisio gofalu amdano ni yn y cyfnod anodd yma. Rwydithau ddoethineb i'r sawl sydd mewn llywodraeth, boed yn Mae Caerdydd neu yn San Steffan. Bydd gyda'r meddygon a'r holl staff yn feddygynfeydd am ysbytau ni, sy'n ceisio'i gorau i drin y cleifion. Bydd gyda hefyd y gweithwyr allweddol eraill sydd yn mynd wrth i gwaith yn ddistaw bach, heb ddisgwyl unrhyw wobr arbennig, ond sydd, beth bynnag am hynny, yn gwneud gwaith mor dda a mor glodwyw yn ein cymdeithas ni. Cynnal o Dduw pob un sydd yn gofidio drwy'r cyfnod yma. Cynnal bob un sydd yn unig, bob un sydd yn bryn o'n breintiau tymhorol ninnau hefyd. Cynnal di ac arwain i fwyn o leini dy fab os gwelid i'n dda. Gwrando'n gweddiau preifed personol ni. Cofiwn yn awr am y sawl rydyn ni yn ei nabod sydd yn anghennus heddi, am bob un sydd yn dost, am y rai sydd yn galarchu, am y rai na wyddant beth ddaw y fori. Cod ninnau gyda hwythau o Dduw, i weld drwy'r niwloedd Iesu yn ei fwynder a'i dynerwch, yn ein tywys ni, yn ein harwain ni, i'r dyfroedd byw, i'r lle y mae'r porfeydd breision. Gwrando ni felly, a mynd i ofyn i pethau yma i gyd yn enw Iesu'r Bugail da, Iesu'r Ceidwad. Amen. Crewch i ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, dyled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Derwyn ni heddiw ein barab einyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeiwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni hi brofedigaeth, eith yr gwared ni rag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Beth am addewid?
Mae Iesu yn cynnig bywyd llawn, neu fel mae'r cyfieithiad nath Gwyndaf i ddarllen, Bible.net wrth gwrs, yn gynharach, mae Iesu yn addo bywyd ar ei orau. Nid rhyw fath o hanner bywyd sydd yn llithro drwy ein bysedd ni. Bywyd rydyn ni yn ofni na fyddwn yna yn medru i werthfawrogi. Ond na, pan mae Iesu yn cyflwyno'i hunan fel y bugail da i'w ddisgyblion, mae e'n dweud bydd bywyd y rai sydd yn dilyn y bugail yn fywyd ar ei orau. Mae pennod 10 o Efengyl Ioan yn mynd â ni drwy myfyrdod digon hirfaith, a dweud y gwir, cyfres o ddamhegion, lle mae Iesu yn tywys i wrandawyr drwy byd amaethyddol i gyfnod, drwy fywyd y bugail a'i ddefaid. Ond mae'n bwysig cofio ta'r pwynt sylfaenol sydd gan Iesu yn fama yw pa mor wahanol yw arweiniad y bugail arbennig hwn, y bugail da. Pa mor wahanol yw ei arweiniad i arweiniad y gwleidyddion a'r arweinwyr crefyddol eraill yng nghyfnod Iesu Grist. Falle, ta sôn amdani nhw yma fe, pa mae fe'n crefwyll y lladron yma, y rai sy'n trial dringo mewn i gorlan y defaid rhyw ffordd arall na'r glwyd. Maen nhw eisiau dringo dros y wal, maen nhw eisiau dwgyd y defed, maen nhw eisiau bob ffordd posib i'w tywys nhw rag y gwir fugail, rag y bugail da. Ac yn y byd nynnau wrth gwrs yn hoes o'n hamser ni, mae yna nifer heleth o syniadau ynglyn â siwt mae byw bywyd da. Ond mae Iesu yn dweud, mae dyma'r allwedd. Bod yr allwedd ynddo fe fod y ffordd gorau ynddo fe, yr un sydd yn arwain i'r glaswellt orau, yr un sydd yn arwain i'r dyfroedd lle mae'r dŵr helaeth o fywyd i'w canfod. Ac os dilyn y bugail hwn, rynnynnau yn ei wneud, yn ystod y tymor Pasg yma a thrwy ein bywydau, wedyn ni ystyried gwmynt o wahaniaeth mae hynny yn medru i'w wneud. Y ffaith yn bod ni yn byw bywyd ar ei orau, a'r ffaith yn bod nynnau o'r herwydd yn dymuno bod pawb o'n cwmpas ni hefyd yn mwynhau yr un bywyd. Roddodd Iesu yn helaeth i ni, do, fel y mae Iesu'r bugail da yn addo, mi roddodd ei fywyd dros y defaid, roedd e'n fodlon farw dros y defaid, drosom ni. Ond mae'r bywyd rydyn ni yn ei gael yn dod o lawnder yr atgyfodiad, y bywyd llawn sydd bellach gyda fe ar ddyheilawd yw'r tad, a'r bywyd rydyn ni yn ei fwynhau yn ei gwmni fe hefyd. Boed i ni gofio am Iesu'r bugail da, a bod yn barod i rannu'r bywyd hwnnw a phawb rydyn ni'n cwrdd â nhw. Yr emyn i gloi y myfyrdod yma yw rhif 746 yng Nghaneuon Ffydd, bardd o Sigyfyrddin, Benjamin Francis. Dilynaf fy migail drwy foes, amarch a gradwydd y byd, a dygaf i ddirmyg a'i groes gan dynnu i'r nefoedd o hyd.
Mi rodiaf drwy gymorth I ras y llwybr a gerddodd e fe. Nid ryfedd os gwawdir y gwas, can sgwawd gafodd arglwydd y ne. Rhif 746. Cofiwch os oes yna unrhyw anghenion bugeiliol neu ymarferol I chi'n gwybod amdanyn nhw, dewch I gysylltiad â Minne neu un o swyddogion yr ofalaeth a mi newn ni'n siŵr yn bod ni yn medru helpu lle medrwn ni I wneud. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Boed I fendith Duw Sara ac Abraham, bendith y mab a anwyd o fair, bendith yr ysbryd glân, sy'n ymboeni trosom fel mam dros I phlant, fod gyda chwi oll. Amen.